Xurao como tal que, eh? Serios? Enfoca yo. Onde está o que pasa? Andas aí, Lara. Me cago en Dios, ten cuidado comigo que estou chupando a cabeza. Me cago en Dios. Piruco. Que cal vas correr? Mejor ya acaba. Chaca, cha. Número un, eh. Número un, eh. No, son os tres primeiros. Están aí no remolque. Non cubro máis que 20 mortos. Sí. Nosotros enterrámonos aí debaixo das ramallas. O número 21 de mortos, que xa. Eso pa o río. Pepe. Faleille, pero aos poucos días de vir a un. Ai, sí, no. Carlos. Que? No. Mortos. A ver, Que vai de primeiro vos? Luis, tío Ramón primeiro. Ten algún outro aí? Como é, Luis, que? O chiringuito. O chiringuito de Maruja. Está facendo a pelota. Alberto vai correr, aí. Alberto non corre. Que hora é? Canto dicían os xefes? Eu vou poñer aí na. Toma, que? Copia iso. Que, Pepe? Iremos indo para arriba, a ver se chegamos ás 7. Ala, vou subir marcha, vou subir marcha. Véñanse á beira, por favor. A meter en debate por todas a. Aparta, Troya. Cando cheguen arriba xa non ando. Pero chegas así que. Segundito. Se siga así que. Se non chegase 5 minutos. No, cinco non, que non hai colloza. Aquí estamos aire. Únicamente, llega para atrás como baixo. E olvídate. No problema é que teño que acelerar a tope no doble va. Non. Por eso non podo. É do negro. No, tira, Vai así. Pos mosquitos postas así. Eh? Pos mosquitos baixo a cabeza. Non se dá con cuidado. Non deixo mover. Amárralle aí, ténsalle ben. Ahora as gafas. Hai aí unha moto. Onde carallo boté a gafa? Ah, A ventilación. Iván, doctor. Joder, me cago en Dios. A ver, ven pa aquí. Ves para a radio Televisión Española? Por falta chamou. Avísame. Avísame porque eu sou apartado de aí que isto levántase no aire. Ó salir. Dalle a volta. Pero que non remolca. Que pasa? Outra vez. Ponlo. A la atravesada. Ahora levanta outro por diante. Ese de que é? A ver, indica. Este é o piloto de cando vai polo aire. Entende? O helicóptero. Este é o do dragón. Este é o mando de levantar os chismes. Este é do caínzo, este é do arado, do gradón. O mando a distancia onde o tes? O mando a distancia é este, deste lado. Este é acelerador, doble acelerador. Entendes? Dalle pa aquí e acelera máis. Dalle pa aquí, sigue acelerando, dalle pa aquí, sigue dando. E chegas a tope e para. Este era o piloto, se alumbrara. No, ese era o copiloto, o piloto é este. O piloto é ese. Sí, ó, te rompe a varilla ao paraguas. Parto a fogo. O paraguas, o fuego. Eh? O caso non quero que ao zumbar o tractor jódeme. Ti non ves que isto, o aire acondicionado é o que me jode a mí? Quen fixo o calcetín este da Raco? Eh? Aí, De carrera. Ahora falta que me real. Eso no mi no, grava mi padre que sabe Date o paso, xa grabei antes. Cuidado aí, Alex. É ese ten actitud. Fai falta moi parte. Oi, xa non te aburrirás, oh. Que falta ir lá. E digan pelo, quero ver un cubote aquí. Eh? Ten unha luz roja aí encendida, eh? Porque... Claro, por participar. É difícil, eh? Porque onde ten que estar ben é Aí ali xa estamos. Cuidado aí. Cuidado, tío. Cuidado, chiquito, ahora non te voy. Onde Animado, te mandarte ali. Está na recta aí. Na recta. Bueno, pero antes era sábado. Non maneo patín eu. Pasou como ao borracho que parou o tráfico e pasou que quería meter por ela, que lle aí pola ventana. Eso é sábado. Francisco! Ei! Bartó, non me chamar, non me sou. Logo, logo parece que me leva a disputar, eh? Sí, porque... Agora vas ali novo. Hoy ainda habido poucos a tinta. Nada, poucos. Vaya, chaval. É algo antigo, tío. Ainda hai curvas nesta recta, eh. Entonces. Aí vai saltando. Ao meu vai pasar moito. Sí, veña, non, nada, moito non sei, eh. Que ten un Non, porque non sabe ahora non sube, eh. Non va. É o meu tampouco. Mas aí tampouco moito. No, eu subo despacito. Esto máis chegado que a mí. E iso? Quen subía máis o Bejario? En proporción. Eu vi máis alá, eu non sei por qué. Eu porque Este ten que baixar. Non sei se baixa ahora, se baixa ao final. Baixa despois Antonio. Despois, ao final de todo. Despois deste sube Antonio. Sí, e cando subo por baixa por dereita. Senta, a ver se te desgracia aí, vou xa con baixo. Como fixo Mendes. Ten. Cando? Ahora cando viña. E logo. Empeza a arrancar, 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 non sirve, metí un pé no furado. E que é iso, enviar? Que é iso? Que é un guiño? Valo. Que volvan por aí e que den voltas a todo. A ver, que? Aí, a ver se vai pisar ahora, vamos falar ya. Arranxoulle. E agora? 5, 4, 3, 2, 1. Antonio, xe ten máis má luz o motor aquí. Eh? Ten máis luz o motor aquí. Ai, se subes e todo fai frío. Moito máis, eh. Aquí, aquí. Ah, sí. Non, se non levo un cambio os motos. 15. E logo pasa. Non era poder falta. Tu máquina só levar unha mano, me cago no carallo do remolque, non O do coche vai moi cerca del, eh? Non debías deixar subir xa. Eh? Non debías deixar subir. No. Va, cuidado, cuidado. É cansado. É que veñen ao piso, claro. Ah, con Dios, teimo forte. Vamos. Non mandaba carallo, eh. Canto tempo son? 4 minutos. 4 minutos. Tede cuidado aí. Non, estou, pues, como unha chata. De jodido. Ten que subir dúas veces. Ai, eu sí que estaba chegando en Rivas, bueno, xa cheguei. Pero por aí arriba non me enterei de nada. Unha ropa embarazada. Ah, sí? Sí. O de Luis non podía, por aí arriba. Non podo por arriba, en medio de... Vete tú e dalle lume, eh? Pasa mal pasando que... Que non te quito todo. Hai outro unha plataforma. Aí como que non Eu casi ahora, mellor pero casi que me raxei un pouco. Eu non me hasta a volta cerrada arriba, verdad? Despois onde está toda a xente que está arriba, pois nada, deixa Cerrado. Aí. Cabréate un montón. Canto falta aínda? 20 segundos. 10. Veis un pouco. Dalle, me cago. Aí vai. Vai, Cesarín. Eh? Vale xa. Para, por onde va? Vou a poner paso Ai, bueno. Vale. 5 minutos que hai un accidente. Pero ben, mira pa atrás. Venga, vou arrasar. Vas. Tamén se lle fan ese tiro na hora. Sí, ó. A ver, déxame ver isto. Está tomando un físico ahora mismo. Está tomando un físico ahora mismo, cámara.